¿Sabías que tu mente tiene el poder de transformar tu realidad física sin pronunciar ni una sola palabra? En los próximos minutos descubrirás cómo Louise Hay logró sanar su propio cáncer utilizando técnicas mentales silenciosas que cambiaron no solo su cuerpo, sino toda su vida. Y lo mejor, tú también puedes aplicar estos mismos principios para crear la transformación que tanto has buscado. Tu mente es mucho más poderosa de lo que imaginas. Cada pensamiento, cada imagen que visualizas, cada emoción que sientes envía señales directas a cada célula de tu cuerpo. Louise Hay descubrió esta verdad fundamental al enfrentar un diagnóstico de cáncer vaginal a los 47 años. En lugar de sucumbir al miedo, decidió explorar la conexión entre sus pensamientos y su salud física. Lo que descubrió cambió su vida y la de millones alrededor del mundo. Ella comprendió que la mente subconsciente no tiene sentido del humor ni puede distinguir un chiste. Todo lo que la mente consciente cree como verdad, la mente subconsciente lo acepta y lo ejecuta. Esta revelación la llevó a desarrollar un método de sanación que no necesitaba medicamentos, cirugías ni palabras habladas, solo el poder silencioso de una mente enfocada con intención y amor. ¿Has notado cómo tu estado mental impacta tu cuerpo? Cuando estás nervioso, tu estómago se contrae. Cuando estás feliz, tu postura cambia. Cuando te preocupas, tus hombros se tensan. Esto no es casualidad. Es la evidencia constante de que mente y cuerpo están en comunicación permanente. Y tú tienes el poder de dirigir esa conversación. Una mujer de 42 años me contó que durante años sufrió migrañas debilitantes, especialmente en situaciones estresantes en el trabajo. Probó todos los medicamentos sin resultados duraderos, pero cuando comenzó a aplicar las técnicas de Louise Hay, trabajando en silencio con su mente, vivió su primera semana sin dolor en 5 años. No pronunció ni una palabra, pero su diálogo interno cambió por completo. Ahora te invito a hacer un ejercicio conmigo y coloca tu mano derecha sobre tu corazón y la izquierda sobre tu abdomen. Cierra los ojos y piensa en algo que te genere una paz profunda. Puede ser un lugar, una persona, un recuerdo hermoso. Mantén esa imagen en tu mente por 30 segundos. Siente cómo tu respiración se profundiza, tu corazón se calma y tus músculos se relajan. Acabas de experimentar el poder de tu mente para transformar tu estado físico sin pronunciar palabra alguna. ¿Imaginas lo que podrías lograr si dominaras esta habilidad? Si pudieras dirigir conscientemente tus pensamientos para crear no solo momentos de paz, sino cambios permanentes en tu salud, relaciones y abundancia. El primer gran principio que Louise Hay nos enseña es que tus pensamientos crean tu realidad física de forma constante e inevitable. Cada célula de tu cuerpo escucha cada pensamiento que tienes. No hay separación entre mente y cuerpo, son partes de una misma realidad integrada. Cuando entiendes esto, te das cuenta que no eres víctima de las circunstancias externas, sino el arquitecto consciente de tu experiencia. Louise Hay decía: cada pensamiento que pensamos está creando nuestro futuro. Cada uno de nosotros crea sus experiencias por nuestros pensamientos y sentimientos. Los pensamientos que pensamos y las palabras que hablamos crean nuestras experiencias. Esto no es una frase filosófica, es una realidad científica que puedes comprobar en ti mismo. Piensa en la última vez que tuviste un pensamiento de preocupación intensa. ¿Recuerdas cómo se sintió tu cuerpo? Probablemente notaste tensión muscular, palpitaciones, sudoración o esa sensación de vacío en el estómago. Ahora, recuerda un momento de alegría genuina. Tu cuerpo se expandió. Tu respiración se hizo más profunda. Tal vez incluso sonreíste sin darte cuenta. Estos no son simples efectos secundarios de tus emociones, son la manifestación directa de cómo tus pensamientos le indican a tu cuerpo cómo responder. Una clienta me contó que durante años había mantenido la creencia: siempre me enfermo en invierno, y efectivamente, cada año, con la llegada del frío, desarrollaba resfriados, gripes y problemas respiratorios.
pero cuando comenzó a trabajar conscientemente sus pensamientos, cambiando su narrativa mental a «mi cuerpo es fuerte y saludable», en todas las estaciones, experimentó su primer invierno libre de enfermedades en 15 años. Ahora quiero compartir contigo un ejercicio poderoso para empezar a dirigir tus pensamientos de forma consciente. Durante los próximos 5 minutos, conviértete en el observador de tu mente. Solo nota cada pensamiento que aparece, sin juzgarlo, simplemente obsérvalo. Te darás cuenta que la mayoría de tus pensamientos surgen automáticamente, sin tu control consciente. Algunos serán positivos, otros negativos, y muchos repetitivos. Esta es tu primera lección, reconocer que tienes pensamientos, pero no eres tus pensamientos. Puedes elegir cuáles nutrir y cuáles dejar pasar. Ahora elige un pensamiento positivo sobre tu salud, como por ejemplo, mi cuerpo está sanando perfectamente. Cada célula de mi ser vibra con vitalidad. Repite este pensamiento mentalmente 10 veces, con la misma intención con la que plantarías una semilla en tierra fértil. No hace falta decirlo en voz alta, solo manténlo claramente en tu mente con convicción y amor. Notas cómo este simple ejercicio ya empieza a generar una sensación diferente en tu cuerpo. Esto es solo el comienzo de lo que puedes lograr al convertirte en el director consciente de tu mente. Y aquí vamos al siguiente punto. El segundo principio transformador que Louise Hay nos comparte es que tu mente subconsciente es tu aliada más poderosa para la transformación, pero necesita instrucciones claras y constantes. La mente subconsciente no distingue entre lo real y lo imaginado con claridad emocional. Acepta como verdad todo lo que le presentas repetidamente y con convicción. Louise Hay decía, la mente subconsciente acepta todo lo que le damos. No discute. Si pensamos que no valemos, eso acepta. Si pensamos que somos maravillosos, eso también acepta. Por eso debemos elegir nuestros pensamientos con cuidado, porque la mente subconsciente está creando nuestra realidad basándose en lo que creemos. Esto cambia completamente la relación que tienes con tus pensamientos habituales. La mayoría vivimos en piloto automático, repitiendo patrones mentales sin darnos cuenta que estamos programando nuestro subconsciente día tras día. Si tus pensamientos son de carencia, limitación o enfermedad, tu subconsciente trabajará para crear esa realidad. Pero si aprendes a programarla con pensamientos de salud, amor y abundancia, también trabajará para manifestar esa nueva realidad. Una mujer de 35 años, con problemas de autoestima que se manifestaban en problemas crónicos de piel, repetía cada mañana, ¿por qué mi piel está tan terrible? Nunca voy a verme bien. Ese diálogo mental programó su subconsciente para mantener esa condición. Cuando empezó a cambiar su diálogo a mi piel se está sanando hermosamente, cada día me veo más radiante, su condición mejoró notablemente en pocas semanas. El secreto está en comprender que tu mente subconsciente trabaja las 24 horas, pero tú puedes influir en ella para transformar tu realidad. La programación de tu mente subconsciente es una herramienta poderosa, y los momentos más efectivos para hacerlo son justo antes de dormir y al despertar. En esos instantes, tu mente consciente está más relajada y el acceso al subconsciente es directo y abierto. Te propongo un ejercicio nocturno transformador. Esta noche, antes de dormir, dedica 10 minutos a programar conscientemente tu mente subconsciente. Acuéstate cómodo, cierra los ojos y visualiza con todo detalle la versión de ti mismo que deseas ser. Observa cómo te ves, cómo te sientes, cómo te mueves en el mundo. Hazlo tan real como sea posible, involucrando todos tus sentidos. Mientras mantienes esta imagen clara, repite mentalmente con convicción, esta es mi realidad. Mi subconsciente está manifestando esta visión en mi vida física. Hazlo con la naturalidad y el cariño con que le darías instrucciones a un amigo querido. Al despertar, antes de abrir completamente los ojos, dedica los primeros 5 minutos a reforzar esta programación. Visualiza tu día desarrollándose de forma perfecta,
Siente cómo quieres experimentarlo, qué emociones quieres cultivar. Tu mente subconsciente recibirá estas imágenes como instrucciones claras y comenzará a organizar tu realidad para que coincida con esa visión. Imagina tener un aliado tan poderoso trabajando siempre a tu favor. La diferencia entre quienes crean la vida que desean y quienes se sienten víctimas de las circunstancias radica en esto. Unos programan su mente conscientemente y otros la dejan funcionando con la programación automática heredada de la infancia y experiencias pasadas. De esto hablaremos más en el siguiente punto. No olvides suscribirte y activar la campanita para no perderte ningún contenido que puede transformar tu vida. Cada video está pensado para darte herramientas prácticas que puedes aplicar de inmediato. Ahora, el tercer principio fundamental que Louise Hay descubrió es que las afirmaciones mentales silenciosas son más poderosas que las palabras habladas. Siempre que se practiquen con la técnica correcta, muchas personas intentan usar afirmaciones sin obtener resultados porque no entienden que la efectividad no está en el volumen de la voz, sino en la intensidad de la convicción mental y emocional. Louise Hay explicaba, las afirmaciones son como semillas plantadas en el suelo. Pobres semillas, pobres plantas, ricas semillas, plantas maravillosas. Una afirmación dicha mecánicamente, sin convicción emocional, es como una semilla lanzada sobre tierra dura, pero una afirmación mantenida silenciosamente en la mente, con profunda convicción emocional, es como una semilla sembrada en tierra fértil y bien preparada. El secreto está en crear lo que Louise llamaba la feeling sensation, la sensación-sentimiento. Cuando afirmas algo mentalmente, debes sentir esa verdad en tu cuerpo, no solo pensarlo. Esto activa tu sistema nervioso y tu campo energético, creando una señal coherente que tu subconsciente reconoce como real. Un ejecutivo de 48 años con ansiedad crónica que afectaba su salud y trabajo, había probado afirmaciones tradicionales sin éxito. Al aprender la técnica de Louise Hay para afirmaciones silenciosas, todo cambió. En lugar de decir, estoy calmado, comenzó a crear la sensación física de calma profunda en su cuerpo mientras repetía mentalmente, soy paz perfecta. Su sistema nervioso respondió como si la calma fuera su estado natural, y en pocas semanas, experimentó una transformación que ni los medicamentos lograron. La técnica es simple pero precisa, identifica el estado que deseas crear. Genera la sensación física de ese estado en tu cuerpo. Mientras mantienes esa sensación, repite mentalmente la afirmación correspondiente. Permanece en esa combinación de sensación y pensamiento el tiempo suficiente para que se grabe en tu memoria celular. Ahora, te invito a un ejercicio poderoso que puedes hacer ahora mismo. Piensa en una cualidad que deseas desarrollar más en ti. Puede ser confianza, salud, amor propio o abundancia. Cierra los ojos y recuerda un momento en tu vida en el que experimentaste esa cualidad plenamente. Revive ese instante con todos los detalles. ¿Cómo se sentía tu cuerpo? ¿Qué emociones recorrían tu ser? ¿Cómo era tu postura, tu respiración? Cuando tengas esa sensación clara y viva en tu cuerpo, repite mentalmente, soy esa cualidad. Por ejemplo, soy confianza perfecta o soy salud radiante. Mantén esta combinación de sensación física y afirmación mental durante al menos 2 minutos. La verdadera magia sucede cuando tu cuerpo experimenta la sensación de tu afirmación, mientras tu mente la sostiene con total claridad. Esto crea lo que Louise Hay llamaba coherencia vibratoria. Todo tu ser, mente y cuerpo se alinea con la nueva realidad que estás creando. Practica este ejercicio 3 veces al día, al despertar, al mediodía y antes de dormir. Cada sesión solo requiere 5 minutos, pero debe hacerse con total presencia y convicción. En pocas semanas, comenzarás a notar cómo tu realidad externa refleja tu nueva programación interna. Puedes imaginar cómo sería tu vida si cada día programaras conscientemente tu mente con las cualidades y experiencias que realmente deseas manifestar.
Esta práctica silenciosa tiene el poder de transformar tu vida más profundamente que años de terapia tradicional. Y esto nos lleva al siguiente principio fundamental que Louise Hay descubrió: tu imaginación es el laboratorio donde puedes crear y ensayar cualquier realidad antes de manifestarla físicamente. Tu mente subconsciente no distingue entre una experiencia vívidamente imaginada y una experiencia real. Esto significa que puedes usar tu imaginación para vivir anticipadamente experiencias de salud, éxito, amor o cualquier condición que desees, y tu cuerpo y tu vida comenzarán a responder como si ya estuvieran sucediendo. La visualización es realmente muy simple, explicaba Louise Hay. Creas una imagen mental de lo que quieres y la mantienes en tu mente. Es como un sueño que estás creando conscientemente. Cuando sostienes esa imagen con sentimiento y fe, se convierte en tu realidad. Esta no es fantasía ni pensamiento positivo superficial. Es el uso consciente de una de las capacidades más poderosas de tu mente. La ciencia moderna ha confirmado lo que Louise Hay intuía: cuando imaginas vívidamente una experiencia, tu cerebro activa las mismas redes neuronales que se activarían si realmente estuvieras viviendo esa experiencia. Tu cuerpo libera las mismas hormonas, tus músculos responden igual, y tu sistema inmunológico se fortalece o se debilita según el contenido de tu imaginación. Una atleta profesional de 29 años sufrió una lesión grave que la alejó de la competencia durante meses. Durante su recuperación, dedicó 30 minutos diarios a visualizar con total detalle su regreso exitoso. Se veía corriendo con fuerza y gracia, sintiendo la potencia de sus músculos y la alegría de competir. Cuando finalmente pudo entrenar físicamente, su rendimiento superó incluso sus niveles previos a la lesión. Su cuerpo había estado entrenando mentalmente durante todo ese tiempo. La técnica de visualización de Louise Hay es específica y poderosa. Debes crear películas mentales donde seas el protagonista, viviendo desde adentro todas las sensaciones, emociones y detalles de la realidad que deseas, no como un observador externo, sino experimentándola completamente. Aquí tienes un ejercicio de visualización que puede transformar tu vida. Encuentra un lugar tranquilo donde puedas estar sin interrupciones durante 20 minutos. Cierra los ojos y crea una película mental de un día perfecto en tu vida futura. Comienza desde el momento en que abres los ojos por la mañana. ¿Cómo te sientes al despertar? ¿Cómo es tu cuerpo? ¿Qué pensamientos surgen en tu mente? Sigue visualizando todo tu día. ¿Cómo te mueves? ¿Cómo interactúas con otros? ¿Cómo te sientes en tu cuerpo? ¿Qué logras? ¿Cómo terminas el día? Hazlo tan detallado y realista como sea posible. Lo crucial no es solo ver las imágenes, sino experimentarlas plenamente. Siente las texturas, escucha los sonidos, experimenta las emociones, nota las sensaciones físicas. Mientras más vívida y multisensorial sea tu visualización, más real se vuelve para tu mente subconsciente. Durante esta práctica, repite mentalmente: esta es mi vida ahora, esta es mi realidad natural. Todo en mi ser está alineado con esta experiencia. Mantén la visualización hasta que sientas que realmente has vivido ese día perfecto. Practica esta visualización diariamente durante al menos 3 semanas. Verás cómo tu comportamiento, tus decisiones y tus reacciones automáticas cambian para alinearse con la realidad que has estado ensayando mentalmente. Puedes sentir el poder de tener acceso a un laboratorio mental donde puedes crear y perfeccionar cualquier experiencia antes de vivirla en el mundo físico. Tu imaginación es literalmente la capacidad de precrear el futuro que deseas. Y de esto hablaremos en el siguiente punto. El quinto y más profundo principio que Louise Hay nos revela es que el amor incondicional hacia ti mismo es la fuerza más transformadora del universo y puede practicarse completamente en silencio, con efectos más poderosos que cualquier técnica externa. El amor propio no es narcisismo ni arrogancia, es el reconocimiento de tu valor inherente como ser humano y la decisión consciente de tratarte con la misma compasión que darías a un hijo.
Querido, Louise Hay descubrió que no podemos amar realmente a otros hasta que no nos amemos a nosotros mismos. Cuando tenemos amor propio, automáticamente tenemos amor para dar a otros. Cuando nos aprobamos a nosotros mismos tal como somos, entonces podemos cambiar. Esta revelación transformó no solo su vida, sino la comprensión de millones sobre él. Verdadero origen de la sanación y la transformación personal. El amor propio no es algo que sientes solo cuando las cosas van bien o cuando logras algo especial. Es una decisión consciente de aceptar, honrar y nutrir tu ser completo, incluyendo tus imperfecciones, errores pasados, miedos actuales y sueños futuros. Cuando practicas esto consistentemente, tu energía vibratoria cambia y comienzas a atraer experiencias que reflejan este nuevo nivel de amor propio. Una mujer de 51 años había luchado durante décadas con una voz interna crítica que la torturaba constantemente. Se criticaba por su apariencia, decisiones, relaciones y trabajo. Esta crítica constante creó un estado de estrés crónico, manifestándose en problemas digestivos, insomnio y depresión. Cuando comenzó a practicar el amor propio silencioso, según las enseñanzas de Louise Hay, algo extraordinario sucedió. La voz crítica comenzó a suavizarse, sus problemas físicos empezaron a resolverse, y por primera vez en años experimentó una paz genuina consigo misma. La práctica del amor propio silencioso es simple, pero profundamente transformadora. No requiere decir nada en voz alta, no necesita la aprobación de otros, ni depende de circunstancias externas. Es un diálogo íntimo y constante contigo mismo, donde eliges conscientemente pensamientos y sentimientos de aceptación, compasión y celebración de tu ser. Aquí tienes el ejercicio más poderoso para desarrollar amor propio genuino. Cada mañana, antes de levantarte de la cama, coloca ambas manos sobre tu corazón. Siente el latido bajo tus palmas y toma conciencia de que este corazón ha estado latiendo por ti desde antes de que nacieras, sin que tú hayas tenido que pedírselo. Ha latido durante tus días difíciles, durante tus alegrías, durante tu sueño, durante tus preocupaciones. Mientras sientes ese latido, repite mentalmente: gracias, cuerpo mío, por cuidarme tan fielmente. Te amo exactamente como eres. Eres perfecto para mí. Durante el día, cada vez que notes que surge la autocrítica, detente inmediatamente y pregúntate: ¿le hablaría así a mi mejor amigo? Si la respuesta es no, cambia conscientemente tu diálogo interno. En lugar de pensar, «¡Qué estúpido soy!», di «estoy aprendiendo». En lugar de «nunca hago nada bien», piensa «estoy creciendo y mejorando cada día». Por la noche, antes de dormir, haz un inventario de amor propio. Identifica 3 cosas de ti mismo por las que te sientas genuinamente agradecido. Pueden ser cualidades de tu personalidad, logros del día, partes de tu cuerpo que funcionan bien, o decisiones amorosas que tomaste. Mientras identificas cada una, lleva tu mano a tu corazón y piensa: me honro por esto, me celebro por esto, me amo por esto. Louise Hay nos recordaba que la crítica destruye el espíritu interno, mientras que el elogio lo construye. Critícate todo lo que quieras y no cambiarás. Apruébate a ti mismo y verás los cambios positivos que puedes crear. Esto no es un concepto teórico, es una práctica diaria que reorganiza la química de tu cerebro, la energía de tu cuerpo y la calidad de tu vida. Cuando te amas verdaderamente, irradias una energía que atrae naturalmente experiencias amorosas. Cuando te respetas profundamente, otros te respetan automáticamente. Cuando te valoras genuinamente, la vida te presenta oportunidades que reflejan tu valor. El amor propio no es el destino, es el camino hacia todo lo que deseas experimentar. Puedes imaginar cómo sería tu vida si cada decisión estuviera basada en amor propio auténtico, si cada pensamiento sobre ti fuera compasivo y alentador, si cada día fuera una celebración de tu existencia única y valiosa. Durante la próxima semana,
Comprométete a practicar estos 5 principios de Louise Hay. Observa conscientemente tus pensamientos. Programa tu mente subconsciente. Usa afirmaciones con convicción emocional. Visualiza vívidamente tu realidad deseada. Y sobre todo, practica el amor propio incondicional en cada momento. No necesitas decir ni una palabra en voz alta. Todo el poder está en el silencio sagrado de tu mente dirigida con amor e intención. El viaje que hemos recorrido juntos hoy te ha revelado una verdad capaz de cambiar tu experiencia de vida para siempre. Tu mente es el instrumento más poderoso que posees y cuando aprendes a usarla conscientemente, puedes crear transformaciones que parecen milagrosas, pero que son el resultado natural de aplicar principios universales de forma correcta y consistente. Louise Hay nos enseñó que no somos víctimas de nuestras circunstancias, sino creadores conscientes de nuestra realidad a través del poder silencioso de nuestros pensamientos, creencias y amor propio. Cada momento es una oportunidad para elegir pensamientos que nutran tu bienestar, para programar tu mente con visiones de tu mejor futuro, para afirmar tu valor y tu capacidad de crear la vida que realmente deseas. Los 5 principios que has aprendido hoy no son teorías abstractas, sino herramientas prácticas que han transformado millones de vidas. El reconocimiento de que tus pensamientos crean tu realidad física, la programación consciente de tu mente subconsciente, el uso de afirmaciones cargadas de convicción emocional, la visualización vívida de tu realidad deseada, y la práctica del amor propio incondicional, como fundamento de toda transformación genuina. Como decía Louise Hay, recuerda, tú tienes el poder de sanar tu vida. Todos pensamos que somos impotentes, pero no lo somos. Siempre tenemos el poder de nuestras mentes. Reclama ese poder. No requiere herramientas externas, no depende de nadie más, ni necesita condiciones perfectas. Está completamente disponible para ti, en este momento, en el silencio sagrado de tu propia mente. La transformación real comienza cuando decides ser el director consciente de tu experiencia mental, en lugar de su víctima. Cuando eliges nutrir pensamientos que te eleven, en lugar de permitir que los automáticos te limiten. Tu mente es un jardín. Hasta ahora, tal vez has permitido que crezca cualquier cosa sin dirección consciente, pero ahora tienes las herramientas para ser el jardinero maestro de tu paisaje mental. Puedes sembrar conscientemente las semillas de los pensamientos que quieres que florezcan en tu vida, y hoy es el mejor día para comenzar. Puedes regar diariamente con afirmaciones amorosas las plantas de tus sueños y aspiraciones. Puedes arrancar las malas hierbas de la autocrítica y la limitación tan pronto como aparezcan. Cada día que practiques estos principios estarás construyendo nuevos caminos neuronales en tu cerebro, creando nuevos patrones de respuesta en tu cuerpo y atrayendo nuevas experiencias a tu vida. La consistencia es más importante que la perfección. Incluso 5 minutos diarios de práctica consciente pueden generar cambios extraordinarios en pocas semanas. Tu vida es tu obra de arte, y tu mente es el pincel maestro. Louise Hay nos mostró que no importa cuán desafiante haya sido tu pasado, ni cuán limitadas parezcan tus circunstancias actuales, siempre tienes el poder de crear una nueva realidad comenzando con los pensamientos que eliges en este momento. Escribe abajo en los comentarios: yo elijo escuchar mi cuerpo y usar el poder de mi mente para crear transformación. Esta declaración pública reforzará tu compromiso con tu nuevo camino de maestría mental y sanación consciente. Si este contenido ha resonado profundamente contigo y sientes que puede transformar tu vida, compártelo con alguien que también pueda beneficiarse de estas enseñanzas. El conocimiento sanador se multiplica cuando se comparte con amor. No olvides suscribirte a este canal para recibir más contenido sobre el poder de tu mente para crear tu realidad. Activa la campana de notificaciones para ser el primero en recibir cada nuevo video que te ayudará a desarrollar tu maestría mental y tu capacidad de manifestación consciente. Recuerda las palabras finales de Louise Hay: en la infinidad de la vida donde estoy, todo es perfecto,
entero y completo. Acepto la salud como el estado natural de mi ser. Ahora libero conscientemente cualquier patrón mental en mí que no esté expresando salud perfecta. Amo y apruebo mi ser. Amo y apruebo mi cuerpo. Alimento mi cuerpo con pensamientos saludables. Todo está bien en mi mundo. Tu transformación comienza ahora, en el silencio sagrado de tu mente dirigida con amor, sabiduría e intención pura. El poder siempre ha estado dentro de ti, esperando que finalmente decidas usarlo conscientemente para crear la vida extraordinaria que mereces vivir.